Dicen que en el norte, cuando el sol cae sobre la tierra roja y los cuervos giran en círculos, el silencio puede contar historias que los hombres ya olvidaron. Y entre esas historias, hay una que el viento sigue repitiendo cada tarde, justo cuando el calor se parte en dos sobre las montañas. La historia de dos hermanas, y del amor que terminó separando su sangre. El pueblo estaba perdido entre la nada y el polvo. Una línea de casas de adobe, un pozo seco, un establo donde los caballos respiraban cansancio. Allí vivían Camila y Alma, hijas de don Hilario Duarte, un hombre de manos duras y mirada que no conocía el perdón. Su madre había muerto hacía años, y desde entonces Camila cargaba con la casa, con las tierras, con los animales, y con los silencios de todos. Camila tenía la piel curtida por el sol y los ojos de un color que no sabía si eran miel o tierra. Hablaba poco. Aprendió que en aquel desierto, quien hablaba demasiado terminaba perdiendo más que palabras. Alma, en cambio, era todo lo opuesto. De risa fácil, de manos suaves, de esas que tocan sin romper. Don Hilario decía que Camila era su brazo derecho, y Alma, el recuerdo de lo que un día fue su esposa. La vida transcurría entre el olor del cuero y el crujir de la leña. Nada cambiaba. Hasta que un forastero llegó una tarde de verano. Venía a caballo, cubierto de polvo, con la mirada de quien ha visto más muerte que descanso. Su nombre era Samuel Vargas. Dijo venir del sur, buscando trabajo y algo de paz. Pero en el desierto, la paz siempre llega disfrazada de tormenta. Camila fue la primera en verlo desde el porche. Él desmontó despacio, saludó con una leve inclinación de cabeza y pidió agua. Ella lo observó sin decir palabra, con esa cautela de quien no confía ni en la sombra. Pero algo en su forma de mirar, directa, firme, sin miedo, la hizo bajar el rifle que tenía apoyado junto a la puerta. Don Hilario lo contrató para trabajar con los caballos del rancho. Samuel sabía tratarlos, los calmaba con palabras suaves, como si les hablara en un idioma que solo ellos entendían. Camila lo miraba desde lejos, sin saber por qué le costaba apartar la vista. Alma, en cambio, no ocultó su curiosidad. Le llevaba agua, le preguntaba cosas, sonreía más de lo habitual. Y Samuel, aunque serio, no era indiferente. Las tardes comenzaron a cambiar. El aire olía distinto cuando los tres estaban juntos. Camila lo notaba, pero fingía no darse cuenta. Cada vez que los veía reír, sentía como algo en su pecho se retorcía, como si una espina se enterrara más hondo. Una noche, durante la cena, don Hilario habló del forastero. Ese hombre carga secretos, dijo mientras cortaba un pedazo de carne. No hay mirada limpia después de tanto camino. Camila asintió en silencio. Alma bajó la cabeza. Y Samuel, sentado al otro lado de la mesa, apenas levantó la vista. El fuego del hogar iluminó sus rostros, tres sombras distintas compartiendo el mismo miedo. Los días se volvieron rutina. Camila madrugaba antes que todos, subía al corral, arreglaba cercas, ensillaba caballos. Desde lejos, escuchaba la voz de Alma riendo con Samuel, hablándole de flores que crecían en los cerros después de la lluvia. A veces, Samuel se acercaba a ofrecer ayuda, pero ella lo rechazaba con una mirada dura. No porque no lo quisiera cerca, sino porque empezaba a quererlo demasiado. Una tarde, el cielo se nubló de golpe. El viento levantó polvo y el ganado se inquietó. Camila corrió a encerrar los caballos y lo vio venir. Samuel traía en brazos a Alma, empapada, riendo. Habían estado en el río, lejos, solos. Él la bajó despacio, y por un instante, los ojos de Camila se encontraron con los de él. Nadie habló. Pero el silencio lo dijo todo. Esa noche no pudo dormir. Escuchó pasos en el corredor, susurros detrás de la puerta. El sonido leve de una risa que no era suya. El corazón le golpeó tan fuerte que pensó que el padre despertaría. Pero don Hilario dormía, ajeno a lo que el destino ya estaba escribiendo en las sombras. Al amanecer, Alma entró a su habitación. Traía en el rostro un brillo extraño, una mezcla de miedo y felicidad. Camila, dijo en voz baja, no le digas nada a papá. Camila la miró, sin responder. Sabía lo que venía después.
Lo amo, confesó Alma. Y él, me ha pedido que me vaya con él. El mundo se le vino abajo. Pero no lloró. Solo apretó los labios, sintiendo que algo dentro de ella se partía en silencio. El amor no duele cuando se pierde. Duele cuando lo retiene alguien que no debía tenerlo nunca. Aquel día, el viento soplaba con fuerza. Las gallinas corrían asustadas, las nubes arrastraban polvo. Don Hilario llamó a sus hijas para revisar las cercas del norte, pero Alma no apareció. Camila salió corriendo hacia el establo. El caballo de su hermana ya no estaba. Tampoco el de Samuel. El padre gritó su nombre. El eco se perdió entre los cerros. Camila se quedó quieta, mirando el horizonte vacío. Una línea de arena se levantaba a lo lejos, donde el sol ardía como una herida abierta. Y en ese instante lo entendió todo. No había sido solo amor, había sido traición. Esa tarde, Camila recogió el pañuelo que su hermana había dejado sobre la mesa, todavía con el olor de su perfume. Lo apretó contra el pecho, como si así pudiera arrancarse el dolor. El fuego de la chimenea ardía débil. El padre bebía en silencio. Y el desierto, allá afuera, parecía reírse de todos ellos. Los días siguientes fueron grises. El rancho se volvió más frío, las noches más largas. Camila trabajaba sin descanso, intentando no pensar, no sentir. Pero cada vez que el viento pasaba entre los mezquites, creía escuchar el galope de dos caballos alejándose. El amor había dividido lo que la sangre unió. Y en la mirada de Camila, ya no quedaba ternura, solo una calma extraña, la calma de quien ha perdido todo lo que podía perder. Sonido de grillos, la cámara se aleja lentamente del rancho, el polvo se levanta en el horizonte. El sol cae. El silencio vuelve. Y el viento, ese viento viejo que todo lo escucha, comienza a murmurar el nombre de Camila. Como si el desierto ya supiera que esta historia, apenas empieza. Las noches se hicieron largas, pesadas como un secreto. El desierto guardaba silencio, pero en la oscuridad se oía todavía el eco del galope que se llevó a su hermana. Camila ya no contaba los días. Solo trabajaba. Desde el amanecer hasta que la luna se alzaba sobre los cerros, moviéndose entre los caballos, el polvo y las sombras. El padre, don Hilario, no preguntaba. Sabía que el orgullo también puede doler más que la pérdida. A veces, al pasar junto al establo, Camila encontraba cosas que Samuel había dejado atrás, una navaja, un trozo de cuero, una hebilla con sus iniciales. Los guardaba en silencio, como quien conserva un recuerdo para castigarse con él. No podía odiarlo. Ni podía olvidar. El amor, cuando se pudre, se vuelve un veneno que no mata de golpe, sino despacio. El rancho se volvió un lugar de fantasmas. Los hombres que trabajaban allí comenzaron a irse uno a uno. Decían que la mala suerte se había instalado. Y quizá tenían razón. Porque desde aquella noche, cada vez que el viento soplaba desde el norte, los perros ladraban sin razón, y los caballos se inquietaban mirando hacia la llanura, como si esperaran el regreso de alguien. Pasaron los meses. El sol quemó las últimas flores del valle. Camila dejó de peinarse, dejó de rezar. A veces, al caer la tarde, subía hasta la colina donde solía jugar con Alma cuando eran niñas. Miraba el horizonte, donde el cielo y la tierra se fundían, y recordaba el sonido de la risa de su hermana. Por momentos deseaba que estuviera viva. Por otros, que no lo estuviera. Una mañana, cuando el polvo aún no se había levantado, un jinete llegó al rancho. Venía cubierto de polvo, el sombrero hundido hasta las cejas, y un papel en la mano. Traía la voz quebrada y los ojos cansados. Preguntó por don Hilario. Camila salió primero. ¿Qué busca?, dijo con la dureza de quien no espera buenas noticias. El hombre bajó del caballo, sacó el papel y lo extendió. Traigo carta del oeste, del condado de Santa Rosa. Camila lo miró sin tomarla. El hombre bajó la voz. El señor Samuel Vargas fue hallado muerto. El viento se detuvo. Por un instante, ni los animales respiraron. La carta hablaba de una emboscada.
Decían que unos bandidos lo atacaron en el paso del río Bravo, que viajaba con una mujer, y que ambos desaparecieron después. Solo hallaron el cuerpo de él, mutilado, sin anillo, sin caballo. De la mujer no se supo nada. Camila leyó el papel una y otra vez, hasta que las letras se emborronaron con sus lágrimas. Pero no lloraba por Samuel. Lloraba porque en el fondo, aún creía que su hermana estaba viva. Esa noche, el fuego volvió a encenderse. Don Hilario guardó silencio, y Camila, sin pedir permiso, comenzó a ensillar su caballo. ¿A dónde vas?, preguntó el viejo. A buscarla. No hizo falta decir más. El padre bajó la mirada. Sabía que no podría detenerla. Porque cuando una mujer del desierto decide cabalgar sola, ni Dios ni el miedo logran hacerla volver atrás. El viaje comenzó al amanecer. Camila llevaba solo un rifle, un cuchillo, una cantimplora y una pequeña medalla que perteneció a su madre. Atravesó los campos secos, los pueblos abandonados, las carreteras que se perdían entre cactus y espejismos. En cada lugar preguntaba lo mismo. ¿Han visto a una mujer joven, de ojos claros, viajando con un hombre de acento sureño? Y en cada taberna, en cada puesto de camino, encontraba el mismo silencio. Hasta que un anciano en un pueblo minero murmuró algo entre dientes. Esa mujer, la vi cruzar el río con unos hombres armados. No miraba atrás. Camila apretó las riendas. El caballo relinchó. El polvo la envolvió por completo. Los días se hicieron semanas. El calor era un castigo. Por las noches dormía bajo el cielo, con el sonido de los coyotes rompiendo la calma. Soñaba con Alma, con su voz pidiéndole perdón, con Samuel llamándola desde lejos. Cada despertar era una herida nueva. Pero seguía adelante. No sabía si la movía el amor, el dolor o la rabia. Tal vez todo junto. Tal vez nada de eso. En un pueblo llamado La Esperanza, encontró a un hombre que dijo haber conocido a Samuel. Lo llamaban el Colorado. Tenía la mirada de los que ya no temen a la muerte. Ese hombre no murió por accidente, dijo entre dientes, limpiando su vaso. Lo entregaron. Camila lo observó sin respirar. ¿Quién? El Colorado la miró largo rato antes de responder. Una mujer. Joven. De cabello claro. Y luego bajó la voz, como si el aire lo escuchara. Su compañera. Camila no sintió el cuerpo. Solo un zumbido en la cabeza. El mundo se volvió rojo. El amor, el dolor, el cansancio, todo se mezcló en una sola palabra que retumbaba como disparo: traición. Salió del bar sin mirar atrás. El viento levantó el polvo. El cielo se oscureció como si fuera a llover, pero no cayó una sola gota. El desierto, fiel testigo, parecía observarla con compasión. Y por primera vez, Camila sintió miedo. No del peligro, sino de lo que sería capaz de hacer si encontraba a su hermana. Esa noche, acampó junto a un arroyo seco. Encendió una pequeña fogata y se quedó mirando las brasas. Pensó en su madre, en su padre, en los años que quedaron atrás. Pensó en Alma, en la niña que un día fue su reflejo, su compañera, su mitad. Y sintió como el odio comenzaba a mezclarse con la tristeza. Porque incluso después de todo, aún la amaba. Aún quería salvarla. Pero no sabía si la encontraría viva, o si, al verla, podría perdonarla. La madrugada la encontró de pie, con el caballo listo y la mirada fija en el horizonte. El aire era frío, y la luna, una moneda partida en dos. Camila montó sin decir palabra, y en el sonido de los cascos se podía oír su promesa muda. No volvería sin respuestas. El sol asomó detrás de las montañas, y el desierto despertó. Los buitres giraban sobre la arena. Camila avanzó, sin saber que el camino que seguía no la llevaría solo hacia su hermana, sino hacia la parte más oscura de sí misma. Porque a veces, en la tierra del polvo y la soledad, el amor no se busca para encontrarlo, sino para enterrarlo donde nadie más pueda hallarlo. El desierto la recibió con los brazos abiertos, como si la hubiera estado esperando desde siempre. Un mar inmóvil de polvo y piedra,
extendiéndose hasta donde la vista se pierde. Camila avanzaba despacio, con el sombrero cubriéndole los ojos y el corazón latiendo como un tambor cansado. El calor era una pared invisible, cada respiración sabía a tierra, a metal y a soledad. No había caminos. Solo rastros de bestias y huellas que el viento borraba con crueldad. De vez en cuando, divisaba alguna sombra a lo lejos, un cactus torcido, una bandada de cuervos, un espejismo que se deshacía en cuanto parpadeaba. Pero no se detenía. El cuerpo le dolía, la piel se agrietaba, y sin embargo seguía. Porque cuando la vida te arrebata todo, el cansancio deja de importar. Al tercer día sin descanso, encontró un pozo seco. Se arrodilló, rezando por una gota. Nada. Solo el eco hueco de su respiración. El caballo relinchó, exhausto. Camila le acarició el cuello, con ternura. Aguanta, viejo, ya casi. El animal giró la cabeza, como si entendiera. Y en ese instante, ella sintió algo que no había sentido en mucho tiempo, compañía. El sol comenzó a caer, pintando de rojo las piedras. Camila desmontó, encendió una pequeña fogata y se sentó a mirar cómo la luz moría. Sacó de su bolsillo la medalla de su madre y la sostuvo frente al fuego. El metal brilló un instante y luego se volvió opaco, como si el desierto también quisiera borrar los recuerdos. ¿Dónde estás, alma? Susurró. El viento respondió con un silbido largo, casi humano. A veces, cuando el silencio se hacía muy grande, parecía que el desierto le contestaba. No con palabras, sino con señales que solo el alma podía entender. Esa noche soñó que caminaba sobre una llanura infinita. El cielo era rojo, el aire ardía. De pronto vio una figura al fondo. Era su hermana. Llevaba un vestido blanco, manchado de tierra, y sonreía. Camila corrió hacia ella, pero cuanto más se acercaba, más se alejaba la figura. Cuando por fin pudo tocarla, el cuerpo de Alma se deshizo en arena. Despertó gritando, con las manos llenas de polvo y el corazón a punto de romperse. Al amanecer, el horizonte se pintó de dorado. Camila siguió su camino. El desierto parecía moverse con ella, como si cada duna cambiara de forma para guiarla o confundirla. En un valle estrecho encontró un campamento abandonado, una manta rota, una botella vacía, y marcas recientes de herraduras. Se inclinó, tocó la arena, observó la dirección. Su instinto le decía que iba bien. La rabia la mantenía viva, pero el sol le enseñaba otra lección, que la rabia también se agota. Pasó el mediodía, y la sed comenzó a nublarle la vista. Los bordes del mundo se derretían en ondas de calor. El caballo tropezó, cayó de rodillas. Camila lo ayudó a levantarse, pero el animal ya no tenía fuerzas. Le quitó la montura, le acarició el hocico y lo dejó ir. El viento sopló suave, casi con respeto. Ella siguió a pie, tambaleándose entre las rocas, con los labios cuarteados y el alma hecha trizas. Cada paso era una conversación con su propio miedo. Al caer la tarde, divisó una cabaña perdida entre los cerros. Humo salía del techo, delgado, casi imperceptible. Se acercó con cautela, el rifle en la mano. Al llegar, vio a una mujer anciana alimentando el fuego. Tenía el cabello blanco y la piel curtida. Camila la saludó con un hilo de voz. Solo busco agua. La anciana la observó largo rato antes de responder. En esta tierra nadie busca solo agua. Camila guardó silencio. La mujer señaló una tinaja. Bebe. Pero no bebas más de lo que necesitas. Aquí el exceso se paga caro. Camila bebió despacio. El agua sabía a hierro, pero la sintió como bendición. La anciana la miró mientras bebía. ¿A quién sigues?, preguntó. A mi hermana. La vieja sonrió, mostrando los dientes amarillos. Entonces no la sigues. Te sigues a ti misma. Camila frunció el ceño, confundida. La mujer arrojó leña al fuego y dijo. El desierto no devuelve a nadie sin enseñarle lo que vino a buscar. ¿Y qué vine a buscar?, preguntó ella.
Eso lo sabrás cuando dejes de huir de ti. Esa noche, Camila durmió junto al fuego, mientras la anciana murmuraba oraciones en un idioma que no comprendía. Soñó de nuevo con Alma, pero esta vez no corría tras ella. Solo la veía, de pie, mirándola desde lejos, con los ojos llenos de lágrimas. Al despertar, la cabaña estaba vacía. No quedaba ni rastro del fuego ni de la anciana. Solo la tinaja, medio llena de agua, y un pañuelo viejo con las iniciales AV bordadas en hilo rojo. Camila lo sostuvo entre los dedos. El corazón le dio un vuelco. Ese pañuelo había sido de Alma. El aire se volvió espeso. Todo el cuerpo le tembló. Era una señal. La más clara de todas. Salió al amanecer, con la mente en blanco y el pañuelo apretado contra el pecho. El viento soplaba del oeste, arrastrando polvo y ceniza. Camila caminó sin descanso durante horas, con el sol siguiéndola como un testigo cruel. A lo lejos vio un grupo de hombres montados. Eran 3. Parecían bandidos. Cuando la vieron, uno de ellos gritó algo que el viento se llevó. Camila corrió hasta una roca, se cubrió, apuntó su rifle. Los disparos retumbaron en la nada. 2 de los hombres cayeron. El tercero huyó, dejando tras de sí un eco de maldiciones. El silencio volvió a caer, espeso y solemne. Camila respiró hondo. El corazón le latía tan fuerte que parecía que iba a estallar. El desierto, otra vez, se lo había cobrado todo, la fuerza, el miedo, la duda. Cayó de rodillas. Lloró sin ruido. Las lágrimas se mezclaron con el polvo, dejando surcos sobre su rostro. Allí, bajo el mismo cielo que la vio nacer, entendió algo que hasta entonces no había querido aceptar. Que el desierto no la estaba castigando. La estaba purificando. El odio, el amor, la culpa, todo comenzaba a transformarse en otra cosa. No sabía qué era todavía, pero sentía que la parte más frágil de ella moría para dejar lugar a algo nuevo. Algo más fuerte. Más salvaje. Más libre. Se levantó, respiró profundo y miró al horizonte. Por primera vez en días, no sintió sed. Solo la certeza de que seguía el camino correcto. El sol caía detrás de las montañas, tiñendo de oro el cielo. El viento soplaba suave, como si el desierto aprobara su paso. Y mientras caminaba, el eco de su nombre pareció mezclarse con el sonido del aire. Camila. Camila. Como si la tierra misma la estuviera llamando. El viento soplaba más frío esa noche. Camila había avanzado días enteros sin rumbo fijo, siguiendo señales invisibles, hasta llegar a un pequeño pueblo dormido entre las montañas. Un puñado de casas de adobe, una cantina vieja, y un campanario torcido que parecía estar a punto de caer. Entró al lugar con pasos cansados. Las miradas la siguieron como cuchillos. Forastera, pensaron. Pero nadie dijo nada. El silencio del desierto se había metido también en la gente. Pidió agua. El cantinero la observó con curiosidad, luego le sirvió un vaso. No se ve mucha mujer sola por aquí. Tampoco muchos hombres que valgan la pena, respondió ella, sin mirarlo. El hombre soltó una risa breve, seca, como de quien ya ha olvidado cómo reír. ¿Busca a alguien? Camila levantó la mirada. A mi hermana. El cantinero dejó el vaso, se inclinó un poco. Aquí todos buscamos a alguien, y casi nadie lo encuentra. En una mesa del fondo, un forastero borracho la observaba. Su barba gris brillaba bajo la luz temblorosa de la lámpara. Cuando Camila se levantó para irse, él murmuró. No sigas ese camino, muchacha. Aquí los muertos no descansan. Ella se detuvo. ¿Cómo sabe a quién busco? El hombre bebió un trago largo y soltó un suspiro cargado de años. Porque vi lo que pasó. Y créeme, hay cosas que es mejor dejar enterradas. Camila dio un paso hacia él, el rifle colgando del hombro. Dígame lo que sabe. El viejo se rió sin alegría. ¿Sabe lo que es la culpa? Esa que se te mete en el pecho y no te deja dormir. La vi en los ojos de tu hermana.
Camila sintió que el aire se volvía pesado. ¿La vio? ¿Dónde? Fue hace meses, llegó con un hombre herido. Lo traía sobre un caballo, sangrando. Dijo que necesitaba ayuda. Era tarde, nadie quiso salir. Yo la vi desde mi ventana. El hombre tosió, tomó otro trago, continuó. Esa noche, el hombre murió. Ella lo enterró detrás de la colina, sola. No pidió ayuda. No lloró. Solo repitió su nombre una y otra vez, Samuel. Samuel. Camila apretó el vaso entre las manos. ¿Por qué dice que lo vio morir? Porque escuché los disparos. No fue un accidente. Él la iba a matar, y ella se defendió. Dicen que lo traicionó, pero yo vi en sus ojos algo peor que la traición. Vi miedo. El silencio cayó sobre la mesa. Afuera, el viento golpeaba las ventanas con furia. Camila lo miró fijamente. ¿Dónde está ahora? El hombre desvió la mirada. No lo sé. Pero el desierto no olvida. Si aún camina, el viento te la mostrará. Esa noche, Camila durmió en una vieja habitación encima de la cantina. El techo crujía, el aire olía a madera vieja y desesperanza. No podía cerrar los ojos. Las palabras del forastero le daban vueltas en la cabeza como un rezo maldito. Ella lo traicionó, para sobrevivir. La imagen de su hermana, riendo bajo el sol, se mezclaba con la de una mujer ensangrentada bajo la luna. Camila se sentó en la cama, respiró hondo. Por primera vez en años, dudó. ¿Y si Alma no fue la enemiga? ¿Y si la traición no fue más que un intento desesperado de seguir viva? Al amanecer, salió del pueblo. El cielo estaba gris, y el aire olía a tormenta. El camino la llevó por una cañada estrecha, donde las piedras parecían susurrar. Recordó los días de infancia junto a su hermana, cuando jugaban a esconderse entre los matorrales. Prométeme que nunca me dejarás sola, le había dicho Alma una vez. Camila apretó los labios. El tiempo había roto muchas promesas. A lo lejos divisó una cruz de madera. Se acercó. El suelo estaba cubierto de espinas secas. Sobre la cruz, un nombre grabado a mano, Samuel Ortega. El aire se volvió helado. Camila se arrodilló. Tocó la tierra. Estaba dura, reseca, como si guardara más secretos que huesos. En la base de la cruz, un pañuelo blanco, igual al que encontró en la cabaña. Lo tomó con cuidado. Había una mancha marrón, vieja, seca. Sangre. Cerró los ojos. El recuerdo golpeó con fuerza, el rostro de Alma, su sonrisa antes de partir, las cartas sin respuesta, la soledad. Una mezcla de odio, compasión y cansancio la atravesó. El viento sopló fuerte, levantando arena. Y en ese soplo, juraría que escuchó una voz. Una voz dulce, rota, diciendo su nombre. Camila. Abrió los ojos. A lo lejos, entre la bruma, creyó ver una figura. Una mujer, vestida de oscuro, caminando despacio. Camila tomó el rifle, pero sus manos temblaban. Dio unos pasos, el corazón latiendo con violencia. La figura se detuvo. El viento giró, despejando el polvo. Era Alma. Más delgada, más vieja, con la mirada hundida, pero viva. Camila se quedó quieta, sin poder hablar. Su hermana la miraba desde la distancia, con los ojos cargados de un dolor antiguo. No hubo palabras. Solo silencio, y entre ellas, la historia que ninguna quería recordar. Alma dio un paso al frente. Camila retrocedió. El rifle cayó al suelo. Y entonces, Alma rompió el silencio. No fue amor, Camila. Fue miedo. Él iba a matarme. Yo, solo quería vivir. Camila sintió que algo dentro de ella se rompía y se reconstruía al mismo tiempo. El odio que había cargado por tanto tiempo se mezcló con la compasión, formando una tormenta imposible. Las lágrimas le ardieron en los ojos, pero no cayeron. La voz de su hermana temblaba. Nunca quise traicionarte. Quise salvarte de él.
Samuel me buscaba a mí, pero si te encontraba, te mataba también. Camila bajó la cabeza. Las palabras se clavaban como espinas. Toda la historia que había construido en su mente, la venganza, la rabia, el rencor, comenzaba a desmoronarse. El cielo rugió. Un trueno partió el silencio. Alma dio otro paso. Sé que no puedo pedirte perdón. Solo quería que supieras la verdad. Camila respiró profundo. La verdad. Esa palabra que siempre había temido. No traición. No culpa. Solo supervivencia. Y en ese instante, algo cambió. No en el mundo, sino dentro de ella. El desierto, testigo mudo, parecía observarlas con respeto. El viento sopló fuerte. La arena se levantó, cubriendo los rostros, borrando las líneas del pasado. Las dos hermanas quedaron frente a frente, sin armas, sin máscaras, sin más tiempo que el presente. El desierto había desenterrado la verdad. Y con ella, una herida que por fin empezaba a sangrar. El silencio pesaba más que las palabras. Camila miraba a su hermana como si intentara reconocer en ella a la niña que un día fue su reflejo. Alma tenía los labios agrietados, el rostro cubierto de arena y los ojos cansados, pero en ellos brillaba una luz que el tiempo no había logrado apagar. El viento soplaba entre ambas, arrastrando el sonido de la tormenta que se acercaba. Durante un largo momento, ninguna se movió. El pasado entero las observaba desde la distancia. Camila dio un paso hacia adelante. Sus botas hundieron la arena con un sonido seco. El rifle seguía tirado en el suelo, cubierto de polvo, como un recuerdo inútil. ¿Por qué no volviste?, preguntó, con la voz quebrada. Alma levantó la vista, respirando con dificultad. Porque tenía miedo. Miedo de mirarte a los ojos, y ver en ellos el odio que yo misma sembré. Sus palabras se perdieron entre el viento, pero Camila las sintió como un golpe. Te busqué en cada pueblo, en cada sombra, dijo ella, conteniendo las lágrimas. Te odié, Alma, te odié tanto que ya no sabía quién era. La tormenta comenzó a levantarse, oscureciendo el horizonte. Las nubes se arremolinaban, el cielo se teñía de cobre. Un rayo cayó a lo lejos, iluminando por un instante sus rostros. Y en ese destello, ambas se vieron como eran, no enemigas, sino sobrevivientes. El dolor había sido su única compañía durante años, pero también su única forma de seguir vivas. Alma se acercó un poco más, con pasos inseguros. Tenía las manos temblorosas, pero extendió una de ellas. No busco perdón. Solo quería mirarte una última vez. Camila la observó. Podía ver en su piel el rastro del miedo, en sus ojos la huella del arrepentimiento. El odio, de pronto, se sintió pequeño. La rabia, tan ligera como el polvo que el viento se llevaba. Porque al final, lo que quedaba no era la traición, sino el amor que había sobrevivido a ella. Una gota de lluvia cayó entre ambas, seguida de otra, y otra más. El cielo finalmente se rompió. El desierto, que durante años había sido piedra y sequía, comenzaba a empaparse. El agua corría entre sus botas, limpiando la arena, borrando las huellas viejas. Camila dio un paso más, y otro. Hasta que quedó frente a su hermana. Sin decir palabra, la abrazó. Al principio, Alma no se movió. Luego, sus brazos se alzaron despacio, temblando, rodeando a Camila con la fuerza de quien ha esperado toda una vida por ese instante. El llanto llegó sin permiso, mezclado con el ruido de la tormenta. Dos cuerpos en medio de la nada, aferrados el uno al otro, mientras el desierto se lavaba de su propio polvo. No había redención, no había olvido. Solo el alivio de soltar. El agua siguió cayendo, formando pequeños riachuelos que descendían entre las piedras. Camila levantó la mirada al cielo. Las gotas le golpeaban el rostro, tibias, vivas. Por primera vez en años, respiró sin miedo. Alma se separó un poco, con los ojos húmedos y una sonrisa leve. ¿Y ahora?, preguntó con voz baja. Camila miró hacia el horizonte, donde el sol intentaba abrirse paso entre las nubes. Ahora,
seguimos. Caminaron juntas, sin rumbo preciso, dejando atrás la cruz de Samuel, la cabaña, las heridas. El desierto olía distinto, a tierra mojada, a comienzo. Los pájaros salían de sus escondites, las flores secas se inclinaban ante la lluvia. El viento ya no rugía con furia, soplaba suave, casi como una bendición. Camila sentía el peso de su pasado desvanecerse con cada paso. No era olvido, era comprensión. A veces, el alma no sana porque el dolor se vaya, sino porque uno aprende a caminar con él. En el camino, Alma habló despacio, como quien confiesa una culpa antigua. Contó los días escondida, las noches sin dormir, los sueños donde su hermana la llamaba. Contó cómo el remordimiento se convirtió en su castigo, y cómo cada amanecer deseaba tener el valor de volver. Camila escuchó en silencio, sin juzgar, sin interrumpir. La voz de su hermana era como una plegaria cansada que el viento finalmente devolvía a su destino. A veces, no hace falta entenderlo todo para perdonar. La tarde se volvió dorada. Las nubes se abrieron, dejando entrar un rayo de sol que iluminó las montañas lejanas. Camila y Alma llegaron a una colina, aquella misma donde jugaban cuando eran niñas. El mismo lugar donde, años atrás, juraron no separarse jamás. Camila se detuvo. El paisaje frente a ellas era inmenso, interminable. El horizonte parecía una línea entre el ayer y el mañana. Se miraron una vez más. El viento sopló entre sus cabellos, mezclando sus risas con los ecos del pasado. Alma se arrodilló y tomó un puñado de tierra mojada. ¿Lo sientes?, susurró. Es como si la tierra respirara otra vez. Camila sonrió apenas. El desierto nunca muere. Solo espera. Esa frase quedó suspendida en el aire, vibrando como una verdad antigua. Porque en ese instante, ambas entendieron que no habían sido enemigas ni víctimas, sino parte del mismo destino que el desierto había tejido para ellas. El sol comenzó a caer detrás de las montañas. Las sombras se alargaban sobre la arena húmeda. El caballo de Camila relinchó a lo lejos, como recordando que aún había camino por andar. Ella lo miró y luego volvió hacia su hermana. Ven. No hay pasado que valga más que lo que aún podemos vivir. Alma se levantó despacio, asintiendo. Caminaron juntas hacia el horizonte, los pasos marcando un nuevo sendero sobre la tierra mojada. Atrás quedaban las culpas, los nombres, los fantasmas. El cielo se tiñó de rojo y oro. Una última ráfaga de viento acarició sus rostros. La voz de Camila sonó en off, suave, firme, como el eco de todo lo vivido. No todos los amores nacen para ser felices. Algunos nacen para enseñarnos el peso del perdón. Y cuando ese perdón llega, el alma, igual que el desierto, vuelve a florecer.